Merhaba arkadaşlar, benim adım Harun. Saklambaç şimdi oynayacağız. Hadi. Evet. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Benim evim. Evet. Öğretmen geldi yapacağım. Öğretmen geldi tahtaya vurdu. Şu. Ya 10, 20, 30. 1, 2, 3, 4, arkadaşlar saklanmış. Arkadaşlar saklandı. Merhaba. Boku yedik. Evet. Hadi. Al Sen kameraya. Öğretmen geldi. Öğretmen geldi tahtaya bir nokta vurdu. Acıktılar. 10, 20, 30, 40, 50. Evet. Arkadaşımız yere düştü. Ama çok biz kendisi bile gülüyor. Hadi. Öğretmen geldi tahtaya. Oydu. 10, 20, 30, 40, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Nereye gitmiş söyle. Karı bakına tabii ne var? Ne komşuda nefret ki la otu ne bilir ula kanı kamcı bir nefret ki hakkında kanı kamcı bir. Sen nefret ne ki? Ama soruna tezgah tehe bray tebi. İsterime de safiki tecrübe var isterime de safiki geçer. Yani mara kadar onu tezgah var bray Hadi. Öğretmen geldi tahtaya bir nokta vurdu. 10. Merhaba. Hadi. Öğretmen geldi tahtaya bir nokta koy. 10, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani tabii sana Öğretmen geldi. Gördün değil mi? Öğretmen geldi. Nokta vurdu. Dur daha bu noktayı vurmadım. 10, 20, 30, 40, 50.